nešto pogledate ovaj video, ostavite svi like, jer će vas baka istući sa ovim štapom. A volim vas vaša super baka, ajmo lajkajte. Rekla nana da mi daš to svoje srce što imaš. Sjeti se ja oni svojih komšija što su bili prije pa smo se posveđali, ali ne mogu ja bežni, ja ću njih morati pozvati da dođu opet kod mene. Čeri, viđaj ko zove, ja ne mogu vjerovati da zove nas ona luda komšica. Samo me zanima šta ona hoće, a nas isto 2 godine bili kod nje, a hoću vi šta hoće. Hajde! Halo, komšince, šta trebaš ti, haj? Draga Kono, hajde vamo ko svoje komšince na kahu, ja sam se tebe poželila i djeteta onog tvoga. Dođite. A šta će to biti, komšince, kad ti naj zoveš? A zadnji put, Bogam, znamo kako ste se ispratla. Bogam, ste se ispratla s nekom toljegom. A haj, nema veze, doćemo, mi sine. Hoćemo. Dobro, eto, doćemo, komšinice, haj, vidimo se, haj, čao! Ja ne mogu vjerovati, čeri moja, da ona luda komšinica nas zove, ti znaš koliko ona tebe ne voli, uvijek krikati koje kad ti prišla kiša se stola. Da, tako je. Ali ovaj put ne smiješ se stola jest, jel ti jasno? Moraš fino da sjediš, da budeš kulturno, a ne da nas odnese ona komšinica, vidi tu bilajet, odnese naš cijelo selo priča o tebi, kako spojala sve sa kiša, možda ti sačuvaj. Koda ko će jesti, ništa ne imaš. Jel ti jasno, sine? Znači, sjesti, kad došli u WC, pitaj kak, mama, ja bi išla u WC i ja ću tebe odvesti. Jel ti jasno? Jasno. Hajde, traži skapandere, bunde i hajmo. Hajde, hajde. Jaj, breću moja draga. A šta men bi kad ja zovnu one 2 budale, ono djete mi je prošli put sve pojelo sa stola, a valjda se je sada pometalo pa neće. Evo, iznila sam im, evo ovo malo kesa, valjda mi neće ovo sirotinje moje sve pojesti. Eto, tako je to. Mo kako i nema još da bog da grom puko u nji. O, evo i sad, evo i. Čeri moja, evo stigli smo kod ove komšte, znaš šta sam ti rekla ko će, slučajno sa stola šta da uzmeš, da me sramotiš, da priča po cijelom silu, znaš kako je ona. Hajde, hajmo unutra, hajde, izuji se, neš valjda uopće ući, hajde. Komšice, evo naske, evo. Satrše mi vrata koliko lupaju, izgleda da su to budale ko što su bile i pri. Hajte, hajte, bujru. Kud ja njih zovnu da bog da se raspale. Aha, Jessie, ti nema komšince. Evo tvoje komšija nakon 2 godine. Ima li bujerova još jednom da pitam? Mo ima budale kako nema, hajte vi u primaču, tamo sad će doći, hajte. Ma dobro komšija, znademo mi smo ovdje, ko u kući svojoj. Odeš mi je tamo komšice, hajde čeri moja, hajde. A kako vas se motiš pred ovo? Ajde se, krom te! Ne ubio me sada tamo. Ajde, čekaj tu. Ne možete spomak, a sam vas se motiš. Vidje, sve zguža. Gdje je za te njurahu, da ja? Gdje za te im to fino sjedi tu? Šta gledaš prije kekse nama? Šta gledaš? Mamo, vidjaj kekse, mogu li ja samo jednu uzeti? Moraš moje govno uzeti, nemoj da si jedan keks uzela bez svog pitanja. U stvari, ne smiješ nikako da jedeš te kekse stola, da priča ova komšica u jesera po selu, da kekse jedeš nije za kaj prošle godine, znaš šta je bilo prepošle godine, znadeš li? Nemoj se da te što sam ako šakom, jel tesno? Dobro, mamo, neće jes ni kekse ni govona. Mo vidi te male kako je porasla, u pravu divojku se pretvorila. Gdje ti uzmi malo ti keksi, gdje? Uzmi ti. Ma neće ona, komšinice, osta to mala, šta diraš to mala? Nećeš kad ja karim, nemoj mi pričaš šta rekla komšinice, neće ona komšinica tvoji keksi. Ma nema veze, nek uzme jednu keksu, šta fali to? Nek uzme. Mama, mogu li ja molim tu za jedan keks? Vidiš da me komšinica moli, mogu li molim te? Haj, dobra kad komšinica kaže kad je toliko komšinica kad je stavala, eto nek uzme, samo nemoj da bude ko prošli put što s cijelom selu odnijela kako moja djeta te pojelo sve kekse. Haj, sine, uzme, ali samo jednu keksu, jel ti jasno? Dobro, mama, idem ja uzeti jedan keks. Oh!
Oh, ja rekla jedan keks, a pojelam sve kekse. Još jedan ovaj keks. A mene je zabolio stomak, ja ga moram pojesti. Aj, krave, pojedem i najzadnji keks. Ja ću sad ostati gladna, sad neću imat kad mi ko dođe ništa. Kruhta stvorio, sve si keksa pojela. Šta te boli, kao? Šta te boli? Usre si ja. Komšica ova mala se kali usre. Mora li će ona uvijek kod tebe? I ne usrala se koliko je keksa pojela. Hajde tamo u WC, nemoj mi usreti tamo po šolji. Evo ja sam se usrala, idem ja sad spustiti vode. Neću ja spustiti vode, neko od mojih govana kod komšinice, pa će ona nije opet. Kako nema ove tvoje male, šta radi tamo, ne do bog da mi razbije šolju ili kadu, šta da mi uradi, teško joj se. Ma neće ona komšinice tebi ništa napraviti u WC. Sram je bilo, k'o da moje djete sere pivske flaše pa će porazbije tamo WC šolj. Evo djeto, evo ide, evo košta, hajde sina, hajde čeri moja, hajde! Hajde ženska glavo, šta štedaš tu da nisi kako garata naše košice na prvo WC, ha? Ne trebamo ništa, mama. Eto košica kare da nije ništa. Sjedi tu, nemoj više da si ništa sa stola uzela, a u stvari nema šta ni uzeti kad sve pojela. Samo me sramotiš, izvini komšice što se mora ovako ponašati. Nema veze, ali ipak ja ode tamo da pregledam. Joj, kada ona komšinica vidi da nisi spustila vodu, da se nodi govna, ona će nas prekati. Samo da mi ne bude usrala odbu kvartu. Aj, šta mi je uradila, sve usrala, umazala, ma nikad mi više ne trebaju doći, a mu nikada šta mi uradi. Ma šta mi uradi? Ma šta mi uradiše? Aj, nema više našeg drugarstva, ma marš mi iz kuće, šta mi uradiš te? Marš da vas moje oči ne vide, jel ću vas sati s ovom oklagijom. Oh, šta je ovoj ludoj kožici? Ajmo sina odavde, ovo je benesto. Aj, sine, bok ti, nećemo ti nikad i dojeti, sine, znam. Ajde, sine, požuri. Nikad i neću pozvati više da dođu, jedino djeco, ako ostavite lajk, onda ću i pozvati. Zato svi ostavite lajk ako želite još vaki videa, voli vas vaša super baka.